Nang songon i na hupasangapi hami ketua dohot pengurus ni Patogar sektor 15. Jala hita sude na apala pungu di ombas on, ima songon na mamestahon bona taon Patogar sektor 15 di taon 2026. Tontu na parjolo sahali mangido maaf hami tu hita saluhutna, tu angka damang dainang, tu angka boru nami. Mungkin on dope ra partingkian boi hita martampak bohi ala ni angka situasi dohot angka ulaon. Jadi memang saleleng on, hera di wilayah timur do hami dohot di Jakarta, di Papua. Bope na totop hami di Medan on, ala anggo soal di Medan on, termasuk sipungka huta do hami ala taon 2001 hami nga di Gedung Tower on, alai anggo i rupani marlaho ro do, sai songon panangko borngin ala ni angka ulaon. Jadi, ba, tontu mangido maaf hami molo on pe boi hita pajumpang martampak bohi di ulaon na apala uli di ombas on. Na paduahon, dohonon nami do selamat tahun baru sian keluarga nami, Doktor Harley Siregar, tu hita ganup, tu hita sude, tu angka damang dohot dainang, nang tu angka boru nami, di hita na marhula boru di punguan ni Patogar sektor 15 apala di ombas on. Suang songon i nang tu pengurus sian DPD Kota Medan. Selamat DPC, selamat tahun baru. Ba, sai anggiat ma di taon 2026 on gabe taon gok pangkirimon di hita ganup, dilehon angka hahipason, pardagingon nang partondion. Jala tongtong diiring-iring Tuhanta hita di angka ulaonta siap ari, jala hupikir, totop hita hipas laho mangalugahon ngolu-ngolu siap ari, tarlumobi lam tang haporseaonta, jala totop, hupikir songon sada tudu-tudu do di hita, singkop rupani haroronta, songon on ma hupikir tu taon 2026 on na boi torus mardalan di punguan ni Toga Siregar sektor 15. Angka damang dohot dainang, porlu do pabotoonku saotik songon situasi ni hita Siregar, ala di tingki-tingki na salpu godang do ro tu kantor. Adong do nuaeng tolu punguan ni Siregar. Adong do Siregar sedunia, adong Siregar se-Indonesia, adong Patogar. Jadi santabi hita sude, muruk do ahu. Jala ingkon sada do baenon punguan Toga Siregar. Ndang adong Siregar sedunia, ndang adong Siregar Indonesia. Na adong punguan Toga Siregar do. Molo adong pe presidenna secara organisatoris ma i. Adong pengurus pusat, adong pengurus provinsi, adong pengurus cabang sahat tu sektor-sektor secara organisatoris ma i. Jala hudokkon muruk do sahala i molo adong pamolamola Siregar na so siallang gota dohot siallang gota. Ala Siregar punguan ni marga do. Holan sorang hita tu portibi on nga marga Siregar hita. Jolo sorang pe hita tu portibi on baru ro pangula ni huria manangiangkon. Masuk ma hita tu Kristen manang na ndang. Saguru tu natuatua i na manubuhon. I do anggo na huboto. Jadi ndang adong Siregar Islam, Siregar Kristen. Satu Siregar. Ala ni angka hamaolon do na jolo, asa laho be angka ompunta mangaranto tu angka parjampalan na lomak i. Ba disi ma pajumpa di angka budaya dohot na asing. Ingkon hormatanta do. Jala hudokkon do tu angka piga-piga, termasuk tu Siregar sedunia, Siregar se-Indonesia, Patogar. Hati-hati membawa nama Siregar kalau dipecah. So gabe sintangkon angka sahala i hamu, ningku. Ya, ala pola teringaling-aling ma tongkon i. Boi do sungkunonmu na ro tu kantor. Sian Jakarta, sian Medan, sian Sidempuan. So tung gabe olo hita di bola-bola. Ai hupikir si Leder on sada marga na umbolong do. Molo taihut-ihut rupani media sosial. Sampe ro sekitar 320.000 jiwa. Sian marga-marga na ro. Jadi sada potensi na mansai denggan do, mansai uli molo sada hita. Boasa marga na asing boi sada? Boasa hita ingkon ndang boi sada? Kan? Hape songon nangkaning acara on mardalan dohot denggan. Mansai uli hubereng. Jadi, ba, tangiang ma sitangiang ma hita, tatangiangkon ma asa boi tu ari na lehet, tu tingki na jonok. Boi Siregar on gabe sada. Hudokkon, ndang adong hea patogar maribuk hituamu. Ise pe hituamu tetap kita junjung tinggi. Asal ma Siregar sada. I do. Ndang adong Siregar on dua, apalagi tolu. So gabe muruk angka sahala i. Ala dirahut ni parmargaon do hita. Dirahut ni parmargaon. Jala jelas do ompunta sian dia asalna. Jadi i do alani do angka damang dohot dainang, tarlumobi tu pengurus DPC, ala ro do nasida, ba, tontu angka paniroion ma sian angka damang, asa boi hita sude lam tu sadana. Jala on ma hupikir, nga hupasahat tu ketua Patogar Jaya dohot ketua DPD Siregar Sumatera Utara asa dibaen undangan. Jala nga pajumpa au do ketua ni Patogar Siregar se-Indonesia. Sebetulna di tingki na jonok boi hita pajumpang secara nasional. Asa boi hita padenggan on. Asa ai hebat do Siregar on sasintongna. Alai gabe so hebat alani angka hita. I do, mangguluk na so ada. Jadi sada ingot-ingot do on hupikir tu hita ganup. Asa boi boha Siregar on lam tu lehetna. Jadi i ma rupani angka damang dohot dainang, ba, otik so sadia na boi dohonon nami, ba, sai anggiat ma setidakna Patogar sektor 15 on gabe contoh na terbaik. Jadi sian gedung Johor ma ro angka barita na uli. Asa lehet, asa daonta i boi gabe tiruan di angka sektor na asing, bahkan di tingkat na lebih timbo dope. Songon i ma angka damang dainang, molo adong pe na hurang lobi pandohan nami, ba, mangido maaf hami. Saulak nai dohonon nami, asa balintang ma pagabe tumundalhon sitaloan. Arinta do gabe molo tongtong hita masipaolooloan. Sahat ari, sahat solu, sahat bontean ni Tigaras, sahat ulaon ni bona taon Patogar sektor 15 on di bagasan horas-horas jala tongtong ma hita di bagasan panggabean. Mauliate ma, horas ma di hita. Tepuk tangan satu kali. Mauliate. Jadi tung mansai uli